PNTL detein suspeitu na'in-rua iha aldeia ne'ebé alegadamente sona kanek José Almeida Correia. Kazu insidente joven na'in-rua asalta vítima José Almeida ne'e akontese iha área Audian, iha domingu lokraik, mais ou menus oras tuku 7 ho balun. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, Polísia Eskuadra Na'in-Feto asegura ona joven na'in-rua ho inisiál ASA no RMX iha área Audian, ne'ebé alegadamente sona kanek vítima José Almeida Correia. Tentativa homicídiu i arma branka, ne'ebé maka akontese iha dia 15, iha domingu. I suspeitu sona ita-nia vítima hosi kabun mamar parte karuk. Iha momentu ne'e kedas, vítima evakua ba iha Hospital Guido Valadares hodi halo tratamentu. Suspeitu halai sees an. Hahú iha dia 17, ita-nia ekipa konjuntus, forsa polísia, hamutuk ho ita-nia servisu intelijénsia sira, konjuntu ho ita-nia Arraias, ita-nia Makikit, ita-nia J2 sira, servisu forsa polísia ne'ebé mak sira hamutuk, sira konsege kaptura ita-nia suspeitu na'in-rua, ne'ebé maka iha horisehik, kaptura ona mai, entrega ona mai iha investigasaun, investigasaun agora daudaun halo hela prosesu, asegura hela iha komandu para atu nune'e bele kontinua halo prosesu kontinuasaun ba oin. Agora ita hakarak suspeitu iha na'in-rua. Motivu husi problema ne'e, ha'u hakarak dehan katak ne'e ligasaun ona ba hanesan ba feto, ne'ebé ho ida-ne'e mak hodi mosu sira sona malu. Vítima José Almeida Correia halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre kanek grave iha kabun parte karuk. João Carlos, GMN.